ঘৰত isi mesen auditorium hall kekimsi keme pu alangli neliphan nangpu ajon tekonglo. Lasi neli mathalo Karbi Anglong Autonomous Council la department masi dak scheme labangke 36 crore. Iki munji avarsai ave. Tame neli avarsai ripo pu alangphan chaksi special package si minister aphan chohangsi 36 crore dak nelitum aphan nang sanction pilo. Lasi ladak la chotlo jon throk angbong kapetangji aphansi bor-i ponpo lapen ke laso scheme abangke a target abangke moning isi la Golden Jubilee kepleng. Laso aphrang aphrang abangsi kangpuji aphansi kabor-i ponpo. Chiklo jon throk angbong kapetangji aphansi a contractor aphan pu-etlo. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council revenue atangka ta kali, Karbi Anglong Autonomous Council SOPD atangka ta kali. Lake non kedo a Chief Minister along kachohangsi 36 crore laso auditorium hall a capacity abangke labangke 2500 kethenei lo. Lasi non 5000 along te hoda abangke Guwahati ason ke lake 500 crore. Chu, ilitum abangke laso achitim. Hoda dak ke 36 crore vet. Hoda abangke chu tender korelo 36 crore, hoda abangke 5000 capacity, hoda abangke 500 crore. Dak abangke 2500. Laso angbong pen dak auditorium hall doji. Lasi laso angbong ke VIP lounge doji. Laso abang pen ke ladak auditorium hall alosi dak ke ladies lapen gents laso washroom ta doji, lapen general washroom ta doji, lapen ke general visiting room ta doji. Laso kangpu along nangchetongdun ilitum kachingthonnei MP anijok kesom. Mate bhumi pujon pulo. Lake pen ilitum ke Horbong Arnam pu pulo. Laso nangchetongdun ilitum kachingthonnei MP Horen Sing Bey akehai, PCS Tiripi amaiphu Chandra Sing Kro akehai, konchunbang Bidya Sing Rongpi akehai, ai lunsepo ta lunsepo lake abari ba EM, lapen nilong nang bangrapet MLA Rupsing Teron akehai pen danglok Art and Culture EM Surjya Rongphar akehai pen danglok EM akehai kehaipi do-an, MAC akehai kehaipi do-an, lapen ke PCS Central Committee along kacherapdun abangphu bangphi do-an, lapen ke dak jirpo jirpi, lapen ke dak press media atum. Lasi non abangke bhumi pujon ilitum angtonsi sunglor lelo lake. Dak PCS ta dopo, MP ta dopo, MLA ta dopo, EM ta dopo, MAC ta dopo, angton le Horbong Arnam pura prang nang jate akam dak kemesenji aphan. Lapen akam abang kemesenji, neli chini ateng te lake national standard atangka komo pu ta national standard auditorium hall si dopo, centrally AC doji, lapen ke domesenji, adim abang lun kelun lunsepo atum ke mesenji, sound system pen chenglok angton dak gotei screen mesenji, lasi non abang ke anijok somdam sina. He, Pim Aphrang, Pum Aphrang, Pirinja, Purinja, Hemari, Hemakrong. Apa dah yoki manam, Karar anam. Longri anam, Longpat anam, Phan anam, Phan anam, pada, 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 mani yo. Pi men palo, pona mun palo, women palo, dang mun palo, dang Tharo alam kali, Sore alam kali, Arvi alam kali, Ari alam kali. Pada, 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 mani. Netum Karbi Jutang Jubat Asong atum akemang ateng pen. Jo Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Tuliram Ronghang nangkapuri-idun pen dak isi ahemtun pigi kimponji aphan pini mujok itum somponpo. Si jo nangthan anam, thili anam, longri anam, longpat anam, dak nangpithe, nangpithe lan si jo. Dak nangpidun tu, nangpidun tu, nangpidun tu, orang nangpidun tu. Jo longchong puru ne asonthot, puru asonthot. Longchong kethir nangji, long-e kethir nangji. Anso si jo. Nang ong CEM sitame anso si kechi keme nangji, kan keme nangji, teku ave nangji, temang ave nangji. La anso si dak paklar, untuk ni rai paklar, untuk nang jepet dap dap deh na. Ni jo, kesong. Dei na, kong sino sebong kong. Ba, ba.